Битарты Вячеслав тӕфӕрфӕс ракодта Керчы фыдбылызы амӕттӕгты ныййарджытӕ ӕмӕ хиуӕттӕн. Сывӕллӕттӕ кӕй фӕмард сты, уый нын нӕ зӕрдӕтӕ тынг чи фӕриссын кодта, ахӕм цау, зӕгъы Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг. Битарты Вячеслав ӕмзӕрдӕдзинады ныхӕстӕ загъта, чи фӕмард, уыдоны хӕстӕджытӕн. Рынчындӕттӕм чи бахауд, уыдонӕн та йӕ зӕрдӕ зӕгъы ӕнӕниздзинад. Керчь, Хъырым, ацы зын сахат мах стӕм уӕ фарсмӕ, фӕнысан кодта нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг. Керчы амӕттӕгты ном ссардтой Беслӕны дӕр. Фыццӕгӕм скъолайы спортзалы ӕрбамбырд сты 2004 азы амынӕты чи бахауд, уыдон ӕмӕ Беслӕны цӕрджытӕ. Минут ӕдзӕмӕй алӕугӕ ссардтой, цы сывӕллӕттӕ фесӕфт, уыдоны рухс ном. Уый фӕстӕ ссыгътой мыдадзын цырӕгътӕ ӕмӕ дзы равӕрдтой дзырд Керчь. Ӕвирхъау хабар цыди Керчы фӕсивӕдыл. Ӕвӕццӕгӕн, махӕй хуыздӕр ничи зоны Беслӕны хъӕуы цӕрджытӕй. Ахӕм хабар куы рцӕуы, сывӕллӕтты скъуыддзаг сӕ цард куы ацӕуы, куы аскъуыны, махӕй хуыздӕрӕй ничи зоны. Мах ӕрбацыдыстӕм ӕмӕ нӕ зӕрдӕбын сын зӕгъӕм рухсаг, мах семӕ стӕм, хъыг кӕнӕм. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, знон ӕстдӕсаздзыд Владислав Росляков ӕхсын райдыдта Керчы политехникон колледжы. Уымӕй уӕлдай ма дзы ӕрцыд срӕмыгъд дӕр. Фыдбылызы амӕттӕгтӕ дыууын иу адӕймаг. 40 адӕймагмӕ ввахс бахаудысты рынчындонмӕ. Абон Хъырымы райдыдтой саударӕн бонтӕ. Уыдзысты ӕртӕ боны.